Баслахә ақыҭа иалсуа амҩаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган хышықәса раԥхьа. Ҳәарас иаҭахузеи, абӷанҷтә мҩа лассы-лассы иацхраауатәуп. Ари амҩа лоуп ишныҟәо ашколтә втобусгьы. Ақыҭа мҩа аҭагылазаашьа ахьыбааԥсхаз иахҟьаны аҵыхәтәантәи аамҭазы анысра анхацәа акыр ирцәуадаҩын. Дара ражәақәа рыла автомашьынала уныҟәартә иҟамызт. Ақыҭа анхацәа ирҩыз арзаҳал ахаҵгылара аҭан. Аусурақәа раӷьырак рыхәашәеит амҩатә фонд, иаанхаз араионтә биуџьет аҟынтә иазоужьын. Ҩ-ҳаблак рҿы аусурақәа цоит, иахьа нас абыржәы ҳахьгылоу Додлан аҳабла ҳәа иашьҭоуп, егьи аҳабла, Аҟәараш. Иааидкыланы 6 километрак инареиҳаны амҩа аусурақәа мҩаԥысуеит. Ҭыԥ-ҭыԥла еиҳараӡак нас аҭагылазаашьа ахьыцәгьаз аҭыԥқәа рҿы аусурақәа мҩаԥысра иаҿуп. Аԥарақәа азоужьуп, дорожный фонд ҳәа Аҟәантәи, 60 процент инареиҳаны, егьи Очамчыра араион ахадара абиуџьет аҟынтәи 30 процент. Ҳәарас иаҭахузеи, ақыҭа мҩа аиҭашьақәыргылара анхацәа ашықәс ҿыц азтәи ҳамҭак ирзаҩызоуп. Дара иҭабуп ҳәа рарҳәоит ари азҵаара аӡбара иахаҵгылаз зегьы. Уашәшәыран ҳамҩа, иамоу ҭасыр акәын, ара ашкол машьына аныҟәон, ахәыҷқәа аныҟәызго, даара иуашәшәыран ҳамҩа. Хәыҷык қәак анаулак ашьҭахь вообще узымныҟәо аҟынӡа акәын ишыҟаз. Уи нас машьына дуқәак змоу егьиу нас, иныҟәон, егьиуан, аха ари амашьына хәыҷқәа уа иқәсуан, уа иқәсуан, ҩыџьа рыда иҭартәаны узымныҟәо аҟынӡа инеихьан ҳамҩа. Ақыҭа иаҭаху нас, ақыҭа абас, хышықәса рахь знык иналаршәны џьара хәыҷык иаарҽеилазар, егьизароуп иаҭаху, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит иахьа абра иааины ҳамҩа ҳзаҟазҵо. Иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, ҳаглава администрациа аԥхьа дҩаргыланы, Очамчыра ҳаглава ахада, араион ахада. Шәурҭ ҳанымкылаӡац ижәбоит иахьа хынтә мшын сымҩасхьеит. Ҳгәырӷьаҵәа ҳауп, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳаиҳабыгьы, шәаргьы зегьы абри зыӡбаз, изыбзоуроу. Маншәалоуп, ашықәс ҿыцха, ауаҩы аҿы ҳадибалартә иҟоуп. Амҩаргыларатә усбарҭаҿы атехника ҷыда аганахьала ахьысҳара шрымоугьы, аусурақәа хыркәшан ирзарбаз аамҭа иҭагӡаны. Аиԥш зеиԥшу аусурақәа азгәаҭоуп араион егьырҭ ақыҭақәа рҿгьы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.